Бейбарыстан басқа құлдан сұлтанға айналған кімдер? Шеркештен шыққан қайтпайды қазақ тани ма? Меккеге барса қағбаны тауып етсе, қағбаның жаңағы сыртқы қара жамылғысы кисуа деп аталады. Сол кисуаның суағарында қошқар мүйіз ойуы тұрған өрнекті байқауға болады. Осы қошқар мүйіз кезінде қайтпай бабамыздың өзінің қалдырып кеткен бір өрнегі болатын. Әйгілі метрополитен музейінде сақталған ұлттық жәдігерлер. Мәмлүктер сұлтанатында оның орны ерекше. Мына көрмедегі заттарда Қайтпай сұлтанның таңбалары көрсетілген. Мысырдағы мың жылдықтар тарихын тасқа қашаған қапшақ тағдыры. Бұл тарихи орын Қайтпай сұлтанның мешіті. Күмбезге мән беріп қарасаңыз, оюымен өрнектелген. Ондағы мағынасы бұны салған сұлтан, яғни билігі бар, малы көп адам салғандығының көрінісі болып табылады. 15 тамыз сағат 21:00-де Каспийден кеткен қыпшақтар деректі фильмі 3-ші бөлім. Атырау телеарнасының Мысырдағы экспедициясы. Төл арнадан көріңіз.